Sas vete plurimum. Fautores et fautrices latinitatis vivae. Alexius Cosanus loquitur. Odie volo aliquantum loquide timore meo. <coughs> Italiae ad eundae. Dest mihi vere stimor ire in Italia. Aliquantum quia condicio in Italia non optima est. Sed non est haec causa. Causa vera est me diu vixis e inquivitatibus sine identificativis. Id est, sine documentis identificativis. Aliquid ut hoc. Hm? Hic est eh, mea licentia eh, gubernatoria. Nunc licet eh, habeo omnia, iam, omnia identificativa. Sed diu vixi sine identificativis. Et ergo ad hoc est mihi timor eh, linquere solum americanum, quae illo tempore quo carebam illis non licebat mihi linquere civitates eh, foederatas sive status unitos non licebat quia sine identificativi stende non poteram redintrare imo erat prorsus bannatio erat impedimentum de kennalis erat mora eh, de kennale impedimentum dicamus impedimentum ergo vere in mente mea linquere hanc terra diu significabat perdere hanc terra scilicet advocatus scilicet civitates mihi dederunt omnia identificativa quia uxor mea est americana ergo ius est me habere omnia iure sed illo tempore quo veni Omnia clausa sunt, et ergo non liqui civitatis foederatas, non eh, status unitos eh, reliqui, quia uxor mea, quia mea eh, sponsa idlo tempor erat huias, et noleba meam linqueream, quia linqueream significabat verre perdere olium et opera. Et ergo et ergo ad hoc est in mente mea ad est in mente mea timor sed inde uh, si in spicio meam fundam meam fundam braccalem et accipio mea identificativo dico, iam omnia sunt ergo quaeso alexi emet esseras iam paratus es ire in italia paratus es emet esseras emes eme tesseras, emes... <laughs> eme tesseras velivolarias Vem är illa stesserad? Är man?